zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces peb tuaj pem tua nroj teb nplej os. Yog peb txoj kev ces thawv thawv li ces ntshe co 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 li ces thaij ces pom co co rau nej saib ces ntshe nej yuav diam diam taub hau li tsoom phooj ywg, vim rau qhov tias ho peb txoj kev ces phem dhau na, kev av thiab nws ho tseem ua qhov zawj qhov taub thiab no ces ntshe thawv thawv li os. Ntshe thawv li ces ntshe nej yuav tsis zoo saib li os, los kav liam na, nej lam saib lawm. Nej saib peb tej kev peb ua noj ua haus ua khwv noj khwv haus ua teb tej no ces zoo li no xwb tiag. Lub caij no ces ntuj qhuav qhuav ces nws ho tseem tsis phem os, tab sis lub caij ntuj los los nag mas kev phem kawg nkaus li. Yog yus li tsheb, nws yog tsheb qis na yom, nws yog tsheb qis thiab nws tsis yog cov niag tsheb phau vin na, ces yus caij pais tsis tau teb na, ces yus yeej tsav tsis tau pem teb li na. Ces cov lawv mus teb tau ces yog cov lawv muaj tsheb phau vin xwb na. Ces thaij me ntsis peb txoj kev mus teb no rau nej saib os, ib me pliag peb txog tom teb ces mam li thaij dua na. Tej roob tej hav puag tim tej no, tej roob tej hav puag tim tej no ces yog peb tej teb yuav ua noj ua haus xwb lawm. Yog li nti lawm. Lawv tsam no ces peb tuaj txog teb os, cov teb hnub no peb yuav tuaj tua tshuaj ces cov no na, nej saib. Rooj teb no ces ua teb ces zoo no tiag, nws ciaj tsis tau hav nroj li os, ciaj tsis tau xyoob ntoo li os, ciaj tes nqeeb thiab nroj li no xwb na. Ces tej teb peb yuav tuaj tua, cov teb peb yuav tuaj tua tshuaj cog teb nplej ces nws yog cov zoo li no xwb lawm. Ntawm no ces kuj yog peb lub tsev teb kiag xwb. Kuv twb nqa ob txog ntawd tuaj quav yeeb, ob txog thiab saum ko me heev los. Ces tsis muaj dej peb kuj thauj dej no tuaj thiab os. Tshav ntuj mas kub tshaj li lawm, tuaj txog kiag teb xwb ces nej ntsia seb lub hnub nyob puag saum no ci nplas tuaj li no. Hnub saum no ci nplas tuaj no ces saum yuav ua teb li cas. Qhov no ces puag saum no thiab tseem peb puag sab nraum roob saud thiab lawm. Hnub no peb mas ntshe yuav kam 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 ib hnub sab pov khawv nkaus ntag. Ces peb tej teb ua noj haus ces zoo li nej pom no xwb lawm. Tsis muaj xyoob ntoo rau yus luaj li na. Muaj tej niag nqeeb li no xwb tiag. Tej niag nqeeb li no ces muab tua tshuaj rau kom tuag kom tag ces mam li tuaj luaj xwb lawm. Mam tuaj luaj ces mam sua ces mam hlawv ces mam cog nplej xwb os. Tos lawv hais tias teb quav poj tsis zoo ua noj no zoo li no. Peb yuav tua tshuaj phab no pem puag pem tsob ntoo tshwm ib qho me puag pem. Khwv tshaj sab tshaj li lawm. Thaum ua mas ua khwv cuag no tab sis thaum noj mov mas noj mov tsis huv na, tsis txuag mov. Tej nyuag mov qub ho tseem zoo noj los tsis kam noj li. Xav kom paub hais tias ua khwv cuag no tej mov qub es ho tseem zoo noj yuav tsum noj thiab ho tsuas yog mov qub kiag mas tsis noj, ua kiag mov sov los mas yog noj mov sov xwb ntuj. Tus niag tsis noj mov qub mas yog tus no na. Tus niag yawg thaub no tsis noj mov qub, noj mov tshiab nkaus xwb na. Lawm ces peb twb tua tag sab nram no, sab nram no peb puag nram cov ntoo nej pom puag nrad ces tua tag na, tab sis rau qhov tias hnub no ntuj ntxoov ntxoov thiab zoo li ntuj yuav los nag na yom, ces maj maj tua ces tsis tau khoom thaij li os. Ces Tej nej pom no yom, tej nej pom no ces twb tua tag na. Ces tshuav puag tom qhov nroj siab zog puag tom tod mus rau lawm puag sab nraum, ob tsob ntoo nram puag sab nraum, tshuav puag sab nraum tsis tau tua. Khwv tshaj li lawm, nej paub tias ua teb mas khwv mas yog khwv thaum tua tshuaj no xwb tiag. Cuav kom puv nkaus lub taub ko me. Ces cov niag no ntshe ntev ntev ntshe. Ua cas koj nchuav tsis puv taub li, kuv nchuav mas kuv nchuav puv nkaus lub ko ib taub ib taub na. Ua nchuav kuv nchuav puv nkaus ib taub ib taub. Neb nchuav tsis ntau hnub neb tsuas tsis tuag neb tuaj tua. Neb nchuav kiag ib taub ib taub puv nkaus saum ko, neb nchuav txog qhov nqe ko tsawg dhau. Ua kuv nchuav kiag puv nkaus saum no ne. Tshuav kuv ntau hnub no ces peb twb tsis nco qab nqa xa las nqa khoom xab foj tuaj saw li ces tuaj txog cas mam li nco qab tias nqa. Hnub no ces peb kuj peb leeg lawm, peb peb leeg peb thiaj li tua sai thiab os. Kuv ces kuv yog tus thaij ces kuv thaab ev taub thiab thaab thaij thiab ces, ua yog khwv kawg li. Tej nram no ces peb twb tua tas lawm. Koj suav, ib plees ob plees peb plees plaub plees, tom plees thib tsib pab. Khwv tas tas li. Ces wb tuaj tom no ho, txiv yawg ces txiv yawg tuaj puag tod ces txiv yawg tseem tsis tau thoob txiv yawg li ces txiv yawg tseem mus tuaj puag tod lawm. Lawv ntawd ces thaij li no rau nej saib xwb os. Es kuv peb tua tsuag tsuag tso tsam tsis ntuj los nag. Hnub no ntuj ntxoov ntxoo li, ntshe tsam ntuj los nag kawg li os. Khwv tshaj lawm. Ces peb tua tshuav sab pem no, tshuav sab pem no mus rau puag tim no. Peb tua yuav tag lawm. Peb tua no puag hauv, puag hauv ub puag hauv. Tej no tua tag lawm. Khwv khwv li, es taub thiab, haj tseem Ces tsom kuv me me rau nej saib os, tsam ib pliag nej tias cas kuv twb tsis ua teb li na, tab sis tiag tiag kuv ua teb thiab lawm, nej paub kuv ev taub tshuaj nram qab no. Ua khwv tshaj plaws li lawm, yuav tau noj mas tsis yooj yim kiag li lawm. Tshuav sab puag tim no ces peb yuav pem tua sab tim no. Li ntawd xwb os, kom peb tua nroj kom tas tso lawm, khwv khwv li lawm. Hais lus tsis tshua tau li, es lub poob tua tshuaj thiab. Ntuj los nag os, peb tua nroj kiag nyuam qhuav tua tag nrho ces ntuj sim los nag kiag. Xyov li lauj, peb cov nroj yuav zoo li cas li lauj. Lawv cov tom no ces lawv twb muab tua tuag nroj daj tag os, tab sis peb cov ces hnub no peb nyuam qhuav tuaj tua ces nyuam qhuav tua kiag tag xwb twb ntshai tsam ntuj los nag rau siab li tsis so li tab sis tseem los nag kiag thiab os. Nej sim pab tiv tam seb peb cov nroj puas tuag na. Lawm, peb tua tshuaj tag ces ntuj los nag os, peb noj su tso. Peb noj su tso, hnub no ces peb twb tua qaib vom tuaj noj. Ntawd tes ntawd twb cug los ntawd. Ces peb tua qaib vom tuaj ntim su. Saib thiab tuaj tua cov qaib vom. Nws maj los dhau. Txhob los dhau los no. Koj txhob muab ua si na, tas thiab na. Ces koj ua kom tej ko poob tas li khaws ne. Koj pom koj xib piam tas na, paub tias nyiaj yuav no cas. No nws yog los qaib, nws muab ob lub noob qes no. Nej ntxawm tes. Peb nyuam qhuav tua tas, peb nyuam qhuav tua tas na. Tsis pab li mas suab, ua cas zaum tua xwb. Suab. Koj nyob saum no koj cia khaus. Sov ces tsis xav hle. Ua tsis muab teb. Koj li. Koj tej ntub kov thiab xyov. Los koj yus tau yab chaws ua. Nyob tsis niam nws tuaj teb tom, nws tuaj nyag. Ntawd lawv puas tuaj teb tom tus, yuav tuaj no. Yog lawv tuaj lawv tsis ntsib wb, lawv hais koj no, thiaj phab ntawm, phab ntawm tsev no rau wb, phab sab tod tus wb peb npaj wb peb, dab tsi ne, xam lus Suav, thiaj phab tom wb cog lus Suav. Phab sab tod, phab sab tom puab tsev tom na, tom cov liaj lawm sab tod, wb tsis tau cog lus Suav dua. Puab tsev sab tod na. Puab tsev tod, tso tso ib nta nqa. Tso, lawv phab tsev tseg, phab tsev sab tod mus, wb cog lus Suav tas. Txij txoj qab kev phab tsev sab tod. Yog lawv tuaj ces wb coj mus txab. Cov liaj tej no thiab phab sab tim, qab ke tim puab lawm cov hav yas sab tim no, puag los npem peb ntej sab tid lawv kuj ua lawm. Ntau luaj lawv ua tsis tas li. No lawm peb noj su, peb noj qaib vom. Nws puas noj qaib no? Mej noj los? Noj, noj, txawm nqa tus mej puab no. Wb noj nqaij qaib ces tej wb cuab ob niag wb ces npuas noj. Cov nqaij ua qab ho noj tsis tau. Noj mov no peb mus tsev los lawm ces peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaus, nej pab saib mus peb cov nroj puas tuag ntuj los los nag li. Ntawm li no xwb os, ua tsaug nej cov nkag los saib nawb.